Yeah, masenze kanje nifuna unimamele nzayibeka straight imfethi ijonga indlela ocula ngayo kungekabi late lewe yiphiwe nguye wova khayenze ngefaith ungabheni kwithele chume light mnanda kucela wait namkha ngisuke ndibe njena beben-undermine bengayiboni lenti lapha kumi iyagula lentwana phakanyelwe ngamajida endenza usiswana anamalo rekhoda kunzima ndatyafana phana yahleba indoda endlebeni yami usukhubeka thula sule zonyembeze bazofunda kuwo zabohlula jonga ndiyabhiliva ngawe joqhubeka gulu thixo phe isimangaliso sende sikachazeki lula ngumlilo nikeza amandla otyafa yaqhubeka ophilisa inhliziyo cinga ungcola ndoda uvela yeke abakhasayo zubanceda ungavela ubayeke uzawuhlonitshwa thoda usikelelwe please usubapheke uthobeke mnanza kuphakamisa uhlonipheke ingoma zakho zawuya naphi na amadimoni abaleke cula ke mntalam namazi uzuwakhumbuleke usebenzisa ukholo kwezo ngoma ukuzimameleke nini themba lobombami ndiyaqonda Yehova apha emhlabeni ndithumile nkosi yami nzima impilo yami ndisitake ndawonye ngapha ntshaba zam babekiwa ngami ngaske ndiduke ndilandela utatam ithethe ingcinga ethi sabulela ungutata phakamisa iqatha ndimlandoda emane ngothi hata ndakubabala ngale nto ithunyiwe ndakolatha ndagadula usana ndakhusela ingubo wayombatha hlezi ndikhona ndinawe ndakula ngoma kasibahle wakushiya utatakho ndakuthuthuzela sose ndikulahle uthi qhubeka ungazikhathazi indoda uziphathe kahle umlelo umzukulwane wakho enzo namashiya amahle ndibiza nzawusabela uphathe sebuzo ufocus nza ngandlela zonke endlebeni yakho ndiba nguchorus ngengqondweni banguvesi ndiyathemba soze ungandiasi as forever kule nhliziyo ndingukhuthaza